Batuk pilek adalah salah satu masalah kesehatan yang sering muncul pada anak-anak. Anak-anak bisa mengalami batuk pilek 3 hingga 6 kali dalam setahun. Pijat batuk dan pilek pada bayi adalah teknik pijat lembut yang dilakukan pada area dada, punggung, dan beberapa titik refleksi tertentu untuk membantu melancarkan pernafasan dan mengeluarkan lendir atau mukus dari saluran nafas. Tujuannya adalah mengeluarkan dahak atau lendir, melancarkan sirkulasi darah dan getah bening, meningkatkan ventilasi paru-paru, dan memperbaiki fungsi pernafasan. Untuk melakukan pijat anak dengan batuk pilek, pastikan dalam kondisi bersih dan cuci tangan terlebih dahulu. Gerakan yang pertama, lakukan massage searah jarum jam. Pijat dada anak dengan 2 tangan secara perlahan dengan gerakan memutar searah jarum jam kurang lebih 5 hingga 10 kali gerakan. Jika dalam posisi tiduran tidak memungkinkan, anak boleh dalam posisi duduk atau berdiri. Gerakan yang kedua, lakukan ketuk ringan. Ketuk ringan dengan 2 jari pada dada anak dengan rentang 5 hingga 10 kali. Gerakan yang ketiga adalah open book. Posisi ini seperti gerakan membuka buku, yaitu gerakannya mengusap dari dada mengarah keluar hingga pundak. Gerakan yang terakhir yaitu tepuk punggung. Tepuk punggung anak secara perlahan searah dari bawah ke atas. Pada bayi, anak bisa ditengkurapkan di atas paha ibu.